Hnub no kuv rov qab coj peb los saib kuv tus poj qaib dua na, tsis muaj lau lawm. Ces tuaj ua teb yog nqa niag poj no saib puas muaj qaib qus qua dib no na. Ua teb, thaj teb ntxhab ntxhab qhov zeb li no xwb. Tim tej no qaib qus tseem qua qua tej tug na, hauv tej no thiab. Ua qhov tom no lawm. Nqa tus poj no, tus poj no dib tau ob tug na. Yus dib muab tso, tus no tsis yog tias ib yam nws seev es dib tau na, tab mas yus kag lua na, yus tso tus poj no nyob no yus tso lua los na, kuj dib tau ob niag thiab. Kuv muaj ib niag tom tsev zoo nkauj dua tus niag no tiam sis mas tus ntawd ua poj cuab ua tsis tau na. Yus muab khi li no mas nws nyiam nyiam ya na, ya hlo rov poob kiag hauv av tiam sis nws kuj ya li. Ho tus no mas yus muab tso hauv av mas nws raub raub li no xwb os. Qaib qus los mas nws thiaj li xauj xauj xwb, tus tom tsev mas ya ya li ya, zoo cuab na. Saib na, tus no raub li no xwb na, khi na. Tus no seej seej na, leej niam ces yog ib leej niam seej seej, tso hauv hnab los tsis nti kiag lawm. Tus no thiab leej niam na. Ok.